Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè menggir dhuli menggir. Yo, cola, Lum. Yâ, Lum. Yo, cola, Lum. Roket Jawa fit door to door. Ya, kan? Panjang banget. Apa, lo? Apa mon jhâbâ nyaman, Jelu? Iyâ. Gelebek. Oh, gelebek. Atau geblek. Mendina geleper, nya? Iya, paling iya. Padâ. Nang, Dek, nang, Dek. Nang, Dek. Saudi. Iya, kini. Aduh. Beri, beri. Beri, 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 siji, ya, Teppa' masang balsem, kana? Ada potong. Mè' beri anu, kana? Iya, beri. Balsem. Ayo, pakai motor, ya. Potong nggak ada. Iya. Yo. Ini mon ta' èlang, ento. Aku. Lagi pula tak kenal, kenal. Mana, no? Ya, no, tenang. Tahan, ya. Tahan. Abu, terima kasih, mari beri. Beri sakonè', ya. Beri sakonè', ya. Tang tanang, ya. Gala-gala, gala-gala. Ya. Dimma? Iyâ, la, Gran. Mang, mang, mang. Iya, ngalah, ngalah. Ngalah. Komplit. Komplit. Ayo. Yo. Kursi kalau potong satu sen. Dolar iku. Kalau menang, kok potongan. Adek, ini nih. Oh, video ya, adek ya. Aduh. Wah. Ngamuk. Wah. Wah, ya, apa sih, Pul? Ini nih. Oke, yo. Sini sama. Yeng, yeng, lo, yeng, lo. Ora! Sè la nyorot, Pak, ya.